kita anti daripada bantuan pemerintah, tidak. Tapi tolong jelaskan, ke mana mengalirnya anggaran-anggaran uroe nyoe nyang tapeuteubiet péng. Tapi kenapa mereka tidak transparan? Péng nyan ho mengalir, nyoe baroesa na rencana lom inak peuék gaji DPR. Mai ke kupikir tika brat that pungo ka. Jadi meunoe. Enggak. Jeuet ilée tapeugah haba meunoe. Kon meunyoe han jeuet, jeuet taubah, ilôn gampang dah cara kuubah haba. Maunya kan pemerintah Indonesia punyueng ipeuhah beuraya ideungoe siat pernyataan rakyat Aceh. Nyang ideungoe ikalon keurôi. Ipike ka seunang that taudeb ngon aturan-aturan konyol. Nyan uroe nyoe na awak droeneuh kan. Makanya kalian kan, enggak, maksud jih kupeugah bék tergiur. Tanyoe nyang ka lam dayah, bék tergiur dengan iming-iming jak sikula, jak kuliah, nanti kita mendapat titel S1, S2, S3, es krim, es campur nyan, es nyan. Ujong-ujong jih peungeut rakyat. Ka jeuet lagée nyoe mantong. Taboh-boh watée uroe nyoe maaf, dan maaf kepada adik-adik kami yang masih menempuh jalur di fakultas-fakultas di Aceh lah kan. Silakan, silakan, tidak apa. Tapi yang perlu lôn keuneuk peugah, ini semuanya di ambang kehancuran. Nyoe mandum di ambang kehancuran. Maka sabe saya suarakan kepada geutanyoe rakyat Aceh di mana pun kalian berada. Mudah-mudahan kehancuran demi kehancuran inilah pertanda awal bahwa Allah keuneuk pulang kedaulatan Aceh. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Ureuëng syiek meutuah jangan pernah takut untuk menyampaikan kebenaran. Bék teumakot. Allah geusaksikan geutanyoe bak malam nyoe. Nyoe na saudara kita yang kemarin sempat mengeluarkan statement apa? Kalau memang keuneuk pisah dengan Indonesia, tulis biar saya yang teken. Itu kebijakan aneuk agam. Kebijakan aneuk agam. Tapi 'oh na ka geupeuteubiet statement teungku, na ceurapée laén lah nyang peugah. Ah, jangan. Teujalok ku ceurapée-ceurapée nyang hana seunang keupada Aceh jiwoe daulat deungon status merdeka. Hana seunang! Lôn kutakot masa-masa jameun kon jih tukang peubloe Aceh. Kutakotkan jih peungkhianat Aceh. Tanyoe mandum seunang teuteungku. Apabila tanyoe dalam status merdeka, maknanya apa? Kon makna tapeugah merdeka kita ingin membuat perlawanan dengan pusat. Kon peureulée taneuk peudeuh lom prang. Bukan! Tetapi kita belum merasakan yang benar-benar merdeka itu yang bagaimana. Tidak! Maka jih 17 Agustus baroesa, ya Allah, 17 Agustus baroesa. Na neueu rumoh-rumoh soe mantong ék bendera, na neueu? Paleng teuga, paleng teuga ék bendera. Meunyoe lam gampông tok bak rumoh keuchik, laén hana. Kenapa? Karena mereka, masyarakat pada umumnya belum merasakan kemerdekaan. Belum. Adapun kalian yang tabek-tabek bendera, tanyakan pada hati nurani kalian. Awak droeneuh peugah upacara, neutabek bendera, gaji kalian masuk. Bulanan tetap na droeneuh, wajar neutabek bendera. Tapi rakyat lôn uroe nyoe, neubi makanan ngon breueh raskin, neuyue antri bak kantô camat dua-dua jeuem sapo. Nyoe lagée nyoe merdeka, piôh, tolong. Dari sektor, dari sisi apa, pendidikan, dari sisi kesehatan, atau apa lagi? Banyak kita yang belum merasakan kemerdekaan. Mantong na tarasakan seolah-olah kita memang ditindas oleh pemerintah. Bahkan lagée-lagée didigon geutanyoe, hana lom tateumé rasa kenikmatan. Maka lôn agak keberatan, Teungku. Itanyong lé awak nyoe bak lôn, "Teungku, meunyoe DPR ipeuék gaji 100 juta, anda setuju?" Lôn kheun lôn meunoe, "Lôn bék 100 juta gaji DPR, bék. Padum cit, 1 miliar." Kepada bapak-bapak dewan, kalau bisa, mereka digaji per satu orangnya 1 miliar. Teungku, han meuhai, han. Han le that, han. Tetapi sebelum dicanangkan oleh Ibu Sri Mulyani untuk memberikan tunjangan ataupun gaji lebih besar, sebelum jawab pertanyaan saya, kerja DPR itu apa? Ya, nak tahu. Pernah dalam satu dakwah lôn tuan peugah kepada kalian anggota-anggota dewan, lôn peugah, di mana pun kalian berada, kalian tahu tidak fungsi DPR itu apa? Peue atra lé fungsi kerja kalian itu apa nantinya jikalau kalian memang lewat sebagai calon legislatif, lewat, kerja kalian apa? Hai, itu pun jawab. Fungsi saja mereka tidak paham.